Oh, awak patang ko mintak tanda tangan awak ampeknyo. Ah, teh tanda tangan lapan. Tu palabiah tanda tangan teh. Ma lo sabanyak itu? Tujuah ambo agiah tanda tangan mah. Yo balabiah teh, yo danga lah sudah-sudah, ba ndak warga banyak masalah yo teh. Alun salasai disambuik lai teh, mambuduik se mangambok. Baa lo teh, ko ndak elok teh. Sapanjang tali baruak ko mangecek ah. Jadi apo inti sabana? Awak lah nyo sambuik baruak. Ah, dinuruik lah teh, cek lah, nyo dek ko ah. Kapatang ko, biaso ko tanda tangan, tanda tangan tu kan pitih 20 ribu nyo mah teh. Yo. Ah, den talonsong den magiah ka teh pitih 1 ribu, den dak bapitih nyo teh. Kan balabiah tu den 40, baliak lah teh. Oh, ndak bisa, Sir.